Grupo Cero Televisión. Amada mía, para poderte decir que el amor que te tenía se ha fugado con Aurora, que es una buena señora y sabe cocinar bien. No sé si podré quererla como te he querido a ti, pero cuando desayuno están mis huevos ahí. Siete conferencias gratuitas, señor periodista. Esta gente tiene mucho dinero o está tramando algún complot. Tramando, hay que tener cuidado, despertando, ¿no? Despertando ahí. El bastón lo llevo por si me peleo con algún taximetrista. ¿Taximetrista? Sí, taxifresa. Bueno, ¿qué vamos a hacer? ¿Quién empieza? Virginia. Virginia. Dale, Virginia. Dale. ¿Nadie tiene una curita? Aquí está. No, nadie. Norma. Voy a buscar, si querés. Bueno, a ver, tiene una, mira. No, no lo sé. Una tirita. Sí, ¿tenés? Tiene. Elena tiene de todo. Tiene curita, tiene esto. Candombe, candombe negro. Candombe de Buenos Aires. Por la calle de Santé. Vienen tocando su parte. ¿Para quién es? Para el dedo, no. Mirá. Acá ves que tengo como esto. ¿Esto chiquita sirve? Una chiquita, sí. Tiene de todos los tamaños, son géneros. Mirá. ¿Ves? Pone la parte. ¿Ves ahí donde te digo? Acá, ahí. Que sos tonta, ¿eh? Muchas gracias. Era una postiniza, se llama. ¿Cómo se llama eso? No, el levantada. No. ¿La piecita levantada? Sí.
soy el cantor, le dije dulcemente. No tengo nada que perder, solo mi canto. Así que usted y yo podríamos besarnos, pisar fuerte la tierra, volar en los cantos. Ya sé que no es decente amar la vida tanto, que no es sincero, honesto quererla para mí. El infinito fuego debe ser apagado, el inquietante deseo debe morir. Sin embargo, usted y yo podríamos hundirnos levemente en el abismo, llenar todo el abismo con mi canto, aunque en verdad misericordioso para los artistas. La señorita. Muy bien, Virgen. Bueno, ahora que quieres cantar. Carlos Latorre, buenas tardes. Aquí un fijo del gran espectáculo. Vamos a compartir. Hola, Carlos. Me gustaría cantar un tango. ¿Te gustaría cantar un tango, Virginia? ¿Qué vamos a hacer? ¿Me ve algo en los ojos? No, no me ve de ahí, acá no ve nada. Sí, ¿qué tal? El corazón al sur. El corazón mirando al sur. Vale. De Eladia Blázquez, ¿no? ¿Cómo? De Eladia Blázquez. De Eladia Blázquez. De Eladia Blázquez. 1900. No, eso no lo sé. Pronto la tendremos en el programa Poesía, sí. Poesía. A ver, yo te voy a acompañar, ¿eh? Vale. A ver. Adelante. Nací en un barrio donde el lujo fue un albur. Por eso tengo el corazón mirando al sur. Mi viejo fue una abeja en la colmena, las manos limpias, el alma bueno. Y en esa infancia la templanza me forjó. Después la vida mil caminos me tendió y supe del magnate y del taur. Por eso tengo el corazón mirando al sur. Mi barrio fue una planta de jazmín, la sombra la geografía.
almacén, el piberío, lo reconozco, son algo mío. Ahora sé que la distancia no es real y me descubro en ese punto cardinal. ¿Sabes alguno? ¿Sabes? Sí, yo sé uno. ¿Cuál? Ah, el del hospital. ¿Qué? El del hospital. ¿Cómo es? Yo me sé uno. A ver. ¡Ah! A ver, sí, del hospital, sí. Le preguntaron con qué iba a llenar el hospital, preguntándole por los enfermeros, los médicos. Y ella contestó, de enfermos. ¿Cómo? Lo voy a llenar de enfermos el hospital. Es un genio. Caprichosa un poco, ¿no? Tuvieron que modificar un decreto, era que no se podía menos de 7 días. Y para darle gusto a ella, modificaron el decreto y ella va 3 días ahora y 3 días después. No, es una trampa. 3 días ahora y 4 días después suman 7 días en un mes y medio. Nada. No, ayer escribí de la política nacional española y de la política internacional no entiendo nada. Me desentendí hace 2 o 3 meses totalmente. No, no se puede, el mundo va... Pero yo creo que no entienden ni ellos, ¿eh? No, ellos no entienden nada. Algunos de ellos ni el castellano, te voy a decir. Y hablan bastante mal. Ay, soñé vos, mira el sueño que tú... Se lo cuento. Sí. Estaba la princesa esta de Asturias. De Asturias, la niña, ¿no? La niña. Dando un discurso. Y yo le encontré 3 errores sintácticos. Y se lo corregía. Y entonces me nombraron para que yo le hiciera los discursos. Entonces le hacía decir cada cosa. Qué sueño. Estaría bien eso, ¿no? Yo creía que eran errores sintéticos, como todavía... No simbólicos. Esa es la diferencia entre hombre y mujer, ¿no? El hombre es sintético, la mujer es simbólica. ¡Muy bien! No, pues ya. No, de la higuera. Muy bien. Bueno, a ver. Amelia, ¿bien preparó algo? Bueno, pero lo tengo muy, muy... Dale, muy Amelia, flojo. Dale, ¿cómo? Amelia. Muy así. Muy bien, está muy bien, es así como... Vení que te pego un abrazo. A ver. El señor vaya preparándose algo, ¿eh?
siquiera te pego, ya viste. Cántale al pelazo. Te quiero tan poco que ni siquiera te pego. Tango, tango. Tango, ay, ay, ay. ¿Qué va a cantar? Garúa. ¿La duda? Garúa, garúa. Uy, un tango. Dale, dale. ¡Inca! Agarra la cabeza, no. Sí. No, no, no. A ver, vamos. ¿Qué? No, no importa, no importa. ¿Qué está bonita. Creando, creando qué ambiente? Bonito, qué bonito. Está creando ambiente. Qué noche. Noche fría. No, no, no. ¿Has servido como empezar? Que no. Y que es muy difícil. Que no era de frío. Noche llena. Que noche llena de hastío y de frío. Que no era de hastío y de frío. Que noche llena de hastío y de frío. No, no. No, que no, que no. Que venís directamente. Que nos está viendo por internet, vive a 2 metros nuestro. Cruz, ¿por qué? No, está bueno, tiene la vida, gente, pero vos preparate porque vas a cantar, ¿eh? Estúpida. Pero ella es una super experta. Yo es mi segunda canción. Sí, te bueno, echamos. Todavía si no, no llegaste a la segunda, ¿eh? Bueno, todavía no llegaste. No he llegado a la segunda. No sabe la letra. Venga, que sí, que sí. Qué noche llena de hastío y de frío, el viento trae un extraño lamento, parece un pozo de sombras la noche, y yo en las sombras camino muy lento. Mientras tanto la garúa se acentúa con sus púas en mi corazón. En esta noche de hastío, digo, de frío. En esta noche de frío, no, es una noche, en esta noche tan fría y tan mía, en esta noche tan fría y tan mía, pensando siempre en lo mismo, mi abismo. Y por más que quiero odiarla, desecharla y olvidarla, la recuerdo más. Garúa. Solo y triste por la acera va este corazón transido con tristeza de tapera. Sintiendo tu hielo. Porque ella con su olvido hoy ha abierto una gotera. Perdido, como un duende que en las sombras mate luz, mate nombra. Garúa, tristeza, hasta el cielo se ha puesto a llorar. En esta noche de bueno, qué noche llena. Es que me gusta lo del botón. Qué noche llena de hastío y de frío. Hasta el botón se piantó de la esquina. Bueno, ya está. Bueno, qué difícil es cantar. Bueno, la novia de Buenos Aires. Era más blanda que el agua, que el agua blanda. Era más fresca que el río, naranjo en flor. Y en esa calle de estío, calle perdida, dejó un pedazo de vida y se marchó. Primero hay que saber sufrir, después amar, después partir y al fin andar sin pensamiento.
perfume de naranjo en flor, promesas vanas de un amor que se escaparon con el viento. Después, ¿qué importa del después? Toda mi vida es el ayer que me detiene en el pasado. Eterna y vieja juventud que me ha dejado acobardado. Un pájaro sin luz, ¿qué le habrán hecho mis manos? ¿Qué le habrán hecho para dejarme en el pecho tanto dolor, dolor de vieja arboleda, canción de esquina con un pedazo de vida, naranjo en flor? Primero hay que saber sufrir, después amar, después partir y al fin andar sin pensamiento. Perfume de naranjo en flor, promesas vanas de un amor que se escaparon con el tiempo. Después, ¿qué importa del después? Toda mi vida es el ayer que me detiene en el pasado. Eterna y vieja juventud que me ha dejado abandonado como un pájaro sin luz. Fuimos a comprar un vestido y estaba todo cerrado. Y mi niña lloró tanto que inundó todo el poblado. Después, ya sin rumbo fijo, caminamos lentamente hasta llegar a una plaza de un poblado diferente. De golpe la niña dijo: esta noche es la gran fiesta, aunque nadie lo permita, desnuda yo he de bailar. Y para nuestra sorpresa, un ángel apareció con un vestido en sus manos que a mi niña regaló. Milagro, dijo la niña, y milagro dije yo, y el ángel se fue contento y al irse nos saludó. La niña y yo comenzamos para tener la fiesta con tiempo para ensayar. El vestido era tan bello que la niña relucía y yo me puse a cantar como un loco de alegría. Y así bailando y cantando en la gran fiesta del pueblo recibimos un aplauso. Un pasado con tantos amores, cuánto he sufrido. El tango dice una infancia sin juez y un pasado sin amor. Los del tango a veces se pasan, ¿eh? Sí. De sufridores, ¿no? Sí. ¿Cómo? Sí, no, la canción de Ángel, primero hay que saber sufrir, después amar, después partir. Después andar sin pensamiento. Bueno. A ver, a ver.
sufrir, a sufrir. A ver. Se llama Madre Selva. ¿Cómo? Madre Selva. Vieja pared del arrabal, tu sombra fue mi compañera de mi niñez sin esplendor. Tu amiga fue la madre selva, cuando temblando mi amor primero con esperanzas besaba mi alma. Yo con tu voz pura y feliz cantaba así mi primera confesión. Madre selvas en flor que me vieron nacer y en la vieja pared sorprendieron mi amor. Tu humilde caricia es como el cariño primero y querido que siento por él. Bravo. Madre selvas en flor que trepando se van y en tu abrazo tenaz y dulzón como aquel, si todos los años tus flores renacen, hace que no muera mi primer amor. Pasaron los años y mis desengaños, yo vengo a contarte mi vieja pared. Muy bien. Ya lo sé, en el 506 y en el 2000 también, que siempre ha habido chorros, maquiavelos y estafaos, contentos y amargaos, valores y doble, pero que el siglo XX es un despliegue de maldad insolente, ya no hay quien lo niegue. Vivimos revolcaos en un merengue y en un mismo lodo, todos manoseados. Hoy resulta que es lo mismo ser derecho que traidor, ignorante, sabio, chorro, generoso, estafador. Todo es igual, nada es mejor, lo mismo un burro que un gran profesor. No hay aplazaos ni escalafón, los inmorales nos han igualado. Si uno vive en la impostura y otro roba en su ambición, da lo mismo que seas cura, colchonero, rey de bastos, cara dura o polizón. ¡Qué falta de respeto, qué atropello a la razón! Cualquiera es un señor, cualquiera es un ladrón, mezclado con esta bisqui va Don Bosco y la Miñón, Don Chicho y Napoleón, Carnera y San Martín, igual que la vidriera respetuosa de los cambalaches. Se ha mezclado la vida y herida por un sable sin remache ve llorar la Biblia contra un calefón. Siglo XX, cambalache, problemático y febril. El que no llora no mama y el que no afana es un gil. Doble, dale no más, dale que va, que allá en el horno nos vamos a encontrar. No pienses más,
siéntate a un lado, que a nadie importa si naciste honrado. Es lo mismo el que trabaja noche y día como un buey, que el que vive de los otros, que el que mata, que el que cura, está fuera de la ley. ¡Olé! ¡Vamos! Mira cómo se fue a poner crudo, que sabía que tenía. Total, ha sido muy descarado, ¿eh? Sí, me... Vení, vení, Cruz. Sí. Vení, vení, el pobre anciano se piensa más joven de lo que es, con talento y con belleza y con dinero también. El pobre anciano muriendo se quiere consagrar como el amante futuro que el mundo no olvidará. Como el amante futuro que el mundo no olvidará. El pobre anciano se muere, pero quiere enamorar a la enfermera de turno, que le sonríe cordial. Y la enfermera es contenta, pone al viejo en su lugar, cuando le dice sonriente, abuelo, es la hora de leal. Cuando le dice sonriente, abuelo, es la hora de leal. Y el viejo tranquilamente le dice mirándola, estoy un poco viejo, caído, no tengo fuerzas ni para amar. La enfermera enternecida siente por el moribundo el deseo de vivir a su lado, amarlo, hacerlo rodar. El deseo de vivir a su lado, amarlo, hacerlo gozar. Se metió en la cama junto al moribundo y todo fue sublime, pero nada aconteció. Mas la enfermera quedó mágicamente impactada, amó con pasión al viejo y el viejo no se murió. Amó con pasión al viejo y el viejo no se murió. Ahí, no, aquí no se puede, Es que está... Ahí, ahí, atrás de la media. Aquí. Uy, perdón. Bueno. Alexandra, ¿te preparaste algo? Si se calla el cantor. ¿Cómo? Si se calla el cantor. A ver, ¿cómo te sale, tal vez? Le digo que... Gracias.
Vos siempre necesitas de varias personas que te atiendan, ¿eh? Son perdido. Sí. Si se calla el cantor, calla la vida, porque la vida misma es todo canto. Si se calla el canto, muere de espanto la esperanza, la luz y la alegría. Si se calla el canto, se quedan solos los humildes gorriones de los diarios. Los obreros del puerto se persignan. ¿Quién habrá de luchar por sus salarios? ¿Qué ha de ser de la vida si el que canta no levanta su voz en las tribunas? Por el que sufre, por el que no hay ninguna razón que lo condene a andar sin manta. Si se calla el canto, muere la rosa. ¿De qué sirve la rosa sin el canto? Debe el canto ser luz sobre los campos, iluminando siempre a los de abajo. Que no calle el cantor, porque el silencio cobarde apaña la maldad que oprime. No saben los cantores de agachadas, no callarán jamás, defendré al crimen. Que se levanten todas las banderas cuando el cantor se plante con su grito, que mil guitarras desangren en la noche una inmortal canción al infinito. Si se calla el canto, calla la vida. ¡Bravo! Muy bien, bravo. Muy bien. ¿Eh? Sí. ¿Tiene el fin? Sí. Ahí nada, voy a cantar una canción de amenaza que hace mucho que no canta, la de táctica defensiva. Yo estoy en la cama esperando que ella venga para poder el amor antes de que salga el sol, antes de que salga el sol, y ella tirada en el patio a 3 grados bajo cero, tal vez haciendo tiempo para que yo me durmiera. Se cogió una pulmonía con 42 de fiebre, con tos, mucha tos y un punzante dolor en la espalda y en el vientre. Al llegar al hospital
caricia y así nadie se dará cuenta. Después afloje sus senos, estire su corazón y con la mano derecha tome el miembro del varón, tome el miembro del varón. No lo apriete para nada, ni desprecie su tamaño, tómelo como al pasar. Casi natural, pero el hombre se debate por querer ser una hembra disfrazada de muñeca que recién entra en la vida y para caminar precisa la mano de su mamá y para caminar precisa. Preparando. Se le salió una preparada. Vamos a hacer una canción que se titula Cantos de Robles, un poema de Miguel Oscar Menasa. Después, cuando nosotros terminemos, acuérdense que hay un concierto de Cremón Lonis. Así que no se vayan de las pantallas. Cantos de robles oscuros malignos, pequeños pájaros en las manos de un otoño vil, tiempo entre los espacios, acontezco en el ser por lo más frágil. Mis anchuras, pájaros.
días. Gritándose a sí misma, cerebro.
se queda Clemón en concierto. No se lo pierda. No se lo pierda. Vas a sostener teatrillo. A ver, para casi terminar, ¿cómo que termina? Y para los admiradores de Virginia Valdomino, que sabemos que tiene algunos, Virginia va a bailar y a cantar todo a la vez. ¿Todas las canciones a la vez? ¿Qué? ¿Todas las canciones a la vez? Sí. A ver, mira. Puedo bailar una de Menaza y cantar a la vez, esa que me estaba diciendo Norma, o un tango, ¿qué prefieres? Lo que tú quieras. Las dos. La que cantamos el otro día los poetas despiertos, ¿te acuerdas? Que era otra, se titula. Sí, te preparaste la canción. ¿Preparaste la canción? Sí. Pues dale, vamos. Ah, está muy bien. No, imposible. Imposible. Felicito. Como dice el profesor, será difícil, pero imposible. Se dieron la calidad de este bastón, ¿no? No será, pero no será uno de esos secretos, ¿no? ¿Cómo? Sí. Un bastón de esos secretos que tiene ahí. Sí. ¿Cómo era esa canción que dice Metea hasta con el bastón? A ver, ¿cómo es eso? Esa la de saber que Metea hasta con el bastón. Mi marido y su marido que le pegaba. Que no le pegaba. Que fue venido a la policía. Ah, esa es la ley de. La que tú quieras. Cualquier. Yeah.
la furia de los famosos tigres de Bengala, que suelen silenciosos esperar a sus presas en sospechosas guaridas en medio de la selva. Porque tengo en la boca sedienta una tristeza. Ave con la violencia, ave con la Amenaza. Yo canto el tango. Sí. A ver, tráeme la letra, ¿eh? No me acuerdo la letra, ¿viste? Tengo simbiosis marina. ¿Aquí habrá algo? A ver, no sé. ¿Hay una carpeta? No me digas. Está la, las letras de las 40. No, una milonga. ¿Las 40 está bien, amenaza? Pues nada, de la vida apretado entre los labios, la mirada turbia, fría y un paso lerdo al andar, cruzó la esquina del barrio y curda ya de recuerdo, como escupiendo un veneno, así se le oyó cantar. Vieja calle de mi barrio, donde dado el primer paso, vuelvo a vos gastado el mazo en inútil barajar, con una llaga en el pecho, con mi sueño hecho un pedazo, que se rompiera un abrazo que me diera la verdad. Aprendí todo lo bueno, aprendí todo lo malo, sé del beso que se compra, sé del beso que se da, del amigo que es amigo siempre y cuando le convenga, y sé que con mucha plata uno vive mucho más. Aprendí que en esta vida hay que llorar si otros lloran, y si la murga se ríe, uno se debe reír, no pensar ni equivocado, ¿para qué si igual se vive? Y encima corres el riesgo de que te bauticen. La vez que quise ser bueno, en la cara se me rieron. Cuando grité una injusticia, la fuerza me hizo callar. La experiencia fue mi amante, el desengaño mi amigo. Toda carta tiene contra y toda contra se da. Hoy no creo ni en mí mismo, todo es grupo, todo es falso. Y aquel que está más alto es igual que los demás. Por eso no has de extrañarte si alguna noche borracho me vieras pasar del brazo con quien no debo pasar. Aprendí todo lo bueno, aprendí todo lo malo, sé del beso que se compra, sé del beso que se da, del amigo que es amigo siempre y cuando le convenga, y sé que con mucha plata uno vale mucho más. Aprendí que en esta vida
hay que llorar si otros lloran. Y si la murga se ríe, uno se debe reír. No pensar, ni equivocado, para que es igual se vive. Y además corres el riesgo de que te bauticen. Sí. Te conquistaron con plata y rajaste para el centro. Algo tenías adentro que te hizo meter la pata. Al diablo, fue la alpargata y echaste todo a rodar. El afán de figurar fue tu joven más sentido y ahora que tenés marido la cosa que hay que aguantar. Mi hijita me causa gracia. Tu nuevo estado civil, si será gil ese gil, que creyó en su aristocracia. Vos sos la ñata pancracia, hija del Tano Gerardo, un boruta flaco y alto, que trabajaba en la boca. ¿No te acordás, gringa loca, cuando rajaste el asfalto? Y usas tampoco petigris y tenés a mi infeliz que la chamulla en francés. ¿Qué haces? ¿Qué haces? ¿Qué haces? Señora Ramón Lavalle, si cuando lucís tu traje con ese coso del brazo no te rompo ni un tortazo por no pegarte en la cara. Mijita, pero hay que ver tu berretín de matrona. Si te acordás de Ramona, abonale en alquiler. No te hagas la rata cruel, desparramando la guita. Baja el copete, mijita, con tu pinta bacanada. Pero si sos mamallada, el tango la comparsita. Amigos, Silvino Xion, Carlos Latorre, Yacintia, Laura, Ana María Barleta. Tenemos a Nancy que está amasando pan mientras escucha el Grupo Cero desde Chile. Rocío Saide, Arelis que dice que va a dar clases de canto y que ya compartirá con nosotros. Maribí, todos viéndonos y pasando la tarde con nosotros. Genial. Muy bien. Y bueno. ¿Qué vamos a hacer? Conta un chiste, ¿eh? Un chiste. A ver. Tengo uno para. Tengo una que dice. ¿Qué? ¿Sabes cómo se queda un mago después de comer? ¿Cómo se queda un mago después de comer? Mago. No, Magordito. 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 Está bien, ¿eh? Me da un café con leche corto. Se me ha roto la máquina. Cambio. Camarero, este filete tiene muchos nervios. Normal, es la primera vez que se lo comen. Que es la primera vez que se lo comen. ¿Qué es un pelo en la cama? ¿Un pelo en la cama? Ah, un bello. Un bello durmiente. ¿Qué le dice un techo a otro? ¿Un techo? Un techo a otro, a ver, techo de menos. Techo de menos, muy bien. ¿Sabe usted sumar? ¿Sabe usted sumar? Sí, claro, el Mediterráneo. A sumar. Hola. ¿Está Agustín? No,
Estoy incomodín. ¿Cómo, cómo? Hola, ¿está Agustín? ¿Agustín? No, estoy incomodín. Incomodín. Agustín, Augusto. Buenos días, busco trabajo. ¿Le interesa dejar dinero? ¿Dejar dinero? Si lo que busco es trabajo. ¿Le dije trabajo? ¿Dejar dinero o no? Dejar dinero. Dejar dinero. Interesa dejar dinero. Dejar dinero. Dejar dinero. Dejar dinero. Y luego es dejar dinero. Dejar dinero no. Hola, Conchita. No, con Tarzán. Y esta qué buena que dice. ¿Qué son 50 físicos y 50 químicos juntos? ¿Qué son 50? Físicos y 50 químicos juntos. Bien. Científicos. ¿Cómo va su vida, compadre? Pues como la Coca-Cola. ¿Como la Coca-Cola? ¿Y eso cómo es? Primero normal, después light, y ahora cero. ¿Qué le dice una gallina deprimida a otra? ¿A otra gallina deprimida? ¿Qué le dice una gallina deprimida a otra gallina deprimida? Busco pollito. Necesitamos apoyo. Apoyo. Oye, oye, ¿tú de dónde eres? Yo de Madeira. ¿De? ¿De Madeira? Sí, claro, como Pinocho. Qué bueno, ¿eh? Sí, son chistes muy intelectuales, ¿no? Sí, son muy bien. Dice Carlos Latorre que es muy difícil cantar y bailar al mismo tiempo sin desafinar. Virginia, ¿se afina o desafina? Vamos, jugate, Latorre. Yo antes cantaba y bailaba. Como tenía 14 años. Es que ahora te han dado un papel de patriarca muy complicado. ¿Cómo? Que ahora te han dado el papel de patriarca y... Claro. Y claro. El bastón de mando. ¿Cantamos algo? ¿Qué? La patria del poeta, hombre. Cantemos. Claro, ¿eh? Cantemos la patria del poeta. Con el lungo pantalón. Pepino y el loco Juan, el peludo Santillán, Tito y el chueco Ramón, salimos con la intención de ir a un bailongo fulero, a beneficio de un reo que ya se había engallolado en devoto y acusado por asunto de chorreo. Resulta que el loco es de buena familia, pero tiene un inconveniente el hombre, el coleccionista de gallinas. Al buffet por la bebida, estaba el guitarro agusto y el sordo tenía una tranca que de verlo daba susto. Una negra media chula bailando que daba gusto. Le dio al loco un pisotón propiamente en el Juanete. Si Santillán no se mete el loco le da un piñón. Pronto se armó la podrida, tiró pata de trompada. Santillán tiró un varazo con un chumbo que tenía. Toda la gente corría, quedó la casa pelada. Para terminar la velada yo me choré un batonión, un piloto pantalón, y el loco la jeta hinchada. ¡Ole! ¡Ole! ¡Bravo! Viste que para salir de mi casa tengo que caminar 250 metros, ¿no? Qué horror. El bastón lo tengo para eso. 250 metros, me van a matar. Está todo roto.
Por ahí antes de morirme a los 120 años está todo arreglado ya, ¿no? Sin virus y... ¿Cómo? Sin virus. Me imagino que terminemos con el virus, 40, 50 años, ¿no? Dice Carlos, ole, ole y ole, Virginia, eres una crack. Y dice Mena, al final se animó maestro y cantó un tango. ¿Al final qué? Se animó, te animaste y cantaste un tango. Bueno, cantaste varios. Pero es que el chico ese solo tiene ojos para Virginia. Sí. ¡Hala! ¡Hala! Y Yacintia, Yacintia manda un chiste. A ver. Dice, ¿por qué estás hablando con esas zapatillas? Porque pone Converse. La marca. Converse. Converse. Sí, Converse. Bravo, Yacintia. Hay algunos que hablan solos. Qué intelectual que sos. Bueno. Olga, contaste un chiste, ¿eh? No importa que te acordes de la mitad, nosotros nos reímos igual. Ay, ay, ay. Del cañón. Che, ¿qué le dije? Una cucharita. Se nos pasó la hora, Clemón. ¿Qué vas a hacer con tus acólitos? Pasan 5 minutos. ¿Qué le dijo la cucharita al café? Negrito, que está caliente. Eso. Eso es muy erótico. Ay, ay, ay. Bueno, nos tenemos que ir. Tomo y obligo, mándese un trago, que hoy necesito el recuerdo matar. Sin un amigo, lejos del pago, quiero en su pecho mi pena volcar. Beba conmigo, y si se empaña, de vez en cuando mi voz al cantar, no es que la llore porque me engaña. Yo sé que un hombre no debe llorar. Si los patos conversaran y esa pampa le dirían, ¿de qué modo la quería, con qué ansia la adoré? ¿Cuántas veces de rodillas, tembloroso yo pinchado, bajo el árbol deshojado, donde un día la besé, hoy al verla envilecida y otro brazo se entregada, fue para mí una puñalada y de celos me cegué y le juro, todavía no consigo convencerme, ¿cómo pude contenerme? Y ahí nomás no la maté. Bravo. Beba conmigo, de las mujeres mejor no hay que hablar, todas amigos dan muy mal pago. Y hoy mi experiencia lo puede afirmar. Siga un consejo, no se enamore. Y si una vuelta le toca hocicar, fuerza canejo, sufra y no llore, que un hombre macho no debe llorar. ¡Bravo! A ver, yo voy a anotar un número aquí, y el que lo acierta se lleva un cuadro. Ah. A ver. ¿Un número del 1 al infinito? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Del 1 al 11. Del 1 al 11. Yo anoto acá. Y cada uno dice uno en voz alta. ¿Cómo? Primero anota y luego decimos. Y cada uno dice, si aciertan dos, rompemos el cuadro por la mitad. Quepa, no mire, no mire. Acuérdense. ¿Está mirando, Quepa? Bueno, a ver. Sí. 8. ¡Ya acertaste la puta de la policía! ¡Muy bien! Mira, 8. ¡Qué bueno! ¡Qué bueno! Agarra el cuadro de seguida. ¿Cuál? ¿Ese de arriba? Está... Bueno, pregunta el de arriba. Sí, muy bonito. ¿Estás segura? Bueno, no sé, no voy a elegir ahora. A ver, muy bonito. Mira qué lujo. Mira qué lujo. Mira qué lujo. Mira el 2008. El 8.
Pinocho, pero ¿cómo hizo? ¿Pero cómo fue? Te lo ha visto en los ojos. No, Pinocho, el movimiento. ¿Ah? ¿Viste el movimiento del bolígrafo? No. Y el cuadro al entrar que es de 2008. Mira, Clemás está haciendo su colección. Está haciendo una colección de cuadros que ya, ¿no? ¿Qué? Para la colección de... Privada de Clemás. Hoy no te lo voy a cantar yo. Bueno. ¿Qué dices? Ven, canta ya. ¿Sí? Sí, dale, cántate. Mientras nos despertamos y nos movemos, podés cantar dos canciones, dale. Tienes que cambiar este de chip. Cambiar. Entonces, hasta que no termine, no. Entonces, sí, yo creo que sí, así va a ser más sencillo. Carlos Latorre había dicho el 12. Había dicho el 12. ¿Quién vio el 12? Ah, porque era él. ¿Vos viste el 12? No, Carlos Latorre dijo el 12. Pero si era el 11, la torre. Pero así que ¿quiere el micrófono? ¿Clemás? Estaría genial, sí. Entonces, vamos a ver. Vamos a curarte un poco. Sí. Vamos a tener esta. Vamos a tener... ¿Quieres que te ayude? Siquiera para el alma, ni siquiera.
lugares, caminos, gente enferma por doquier, muriéndose sin cuidados, muriéndose sin cuidados. Al ver tamaña desgracia, lo decidí prontamente, estudiaré medicina para curar a esa gente, para curar a esta gente. Y fui médico y poeta, y cineasta y cantor. Y aunque me duelan las piernas, no dejo de caminar, buscando nuevos caminos y poderme enamorar, y poderme muere y canta a la vez. Será
es universal. Aspiro profundamente tu cuerpo y salto por los aires. Hombre, ave solitaria, minúscula y grandiosa, vuelo tembloroso, el último mar. Pasamos al concierto. Cuando envejezca,
Cuando mi piel se caiga porque soy incapaz de sostenerla, entonces mi palabra levantará la voz. Agonizando, el canto se hace más fuerte que viviendo. ¡Bravo!